Gua cɛ gua ci lɔcdä tɛth ni diaal ti ti nyuur tɔ ba bɛ raar kɛ gua̱th duŋ ti dɛ malic. Ni pan kan bɛ raar. Ta̱a̱ di bä tɛkɛ ti liɛpä bä. Ji̱ ram mi ci ŋä cu moc kɛ request ɔ ji̱n ŋa bä. Mi go̱o̱ri bɛ rɛy bä inɔ rɛy ni lä. Tɛ ti tɔt go̱o̱ri wä bä ruac thi̱n gua̱a̱th ɛmɛ. Malic cä thil gua̱a̱th kɛ gua̱a̱th duŋ ti dɛ dan kɛ ŋäc kɔn mi ci tuɔɔk walɛ. Te kɔn diaal lupä, ciɛ te kɔn diaal lipä. Te kɔn diaal lupä thuni, lup kɔn thu, kä te kɔn diaal lipä. Ŋäc yɛn ɛ wä Nuer.tv cä la bɛ raar mi thilɛ mi la thuɔ̱ɔ̱m mi cɛ jiɛ. Ni pan te ca lat ni pan. Cikɛ rɛydiɛn cikɛ lɔr. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ wä nɔ. Tɛkɛ ti tɔt ti go̱rɛ ɣöö bä ruac thi̱n. Kɛ nhiam ciaŋ ɛ walɛ ɣöö ci na cikɛ wä luk ɛ danɛ lip kɔn ɛ kɛ Wednesday. Yes, ci nɛ kɔn cikɛ wä rɛy. Ti däk piny kɛ mal. Ci kɔn diaal nin kä social media bä ɣöö ca social media ca gä gua̱thni diaal. Kɛn network ni diaal kɔn la nööŋ kɛ ŋɔaani kɛn ca kä gä kɛn kɛ ma ŋäc kɛn ɔ. Min go̱o̱r ɔ bä ruac thi̱n. Ɛ min cia nɛn nɛn ɣöö jɛn ci tuɔɔk kä ni ti kɔn cal kɛ ji̱ Nasir before kan wä rɛy kɛn ɛmɛ te kɔn kɛ ŋäc kɔn ɛ walɛ ɣöö cɛ bo̱k kä Mandɛɛŋ. Rɛy dhɔaar kä Nasir County cɛ naath cɛ kä bo̱th thi̱n. Cɛ bo̱k kä Burɛbiey. Gua̱thni diaal tin kɔn ɛ te gaat tekɛ thi̱n cɛ kä bo̱k. Min dɔ̱ŋdiɛn kɛ la ruac la wee rɔɔdɛ bɛ yɔ. Nɛy tëë kɔn tëë la judge, nɛy tëë kɔn tëë la lawyer, ni tëë kɔn tëë ca kap cuɔ̱ŋ. La nyin kui̱ Gat Macar. Nɛy da̱ŋ rɛw tëë kɔn ci warɛgak bä raar kä nɛy tin kɔn a kualɛ cɔl i̱ judge ni ɣöö jɛn ca kɔr kä mëëdan ɛ dee kɛ pen ɣöö kɛn. Ɛ dee kɛ lät ciɛ dee kɛ te rɛy luɔ̱k. Ca wä lu ciɛ ca wä guiyɛ kɛn. Ɛ ɣöö thilɛ mi dee ga̱r dee kɛ pen lat ga̱r dɔ̱ŋ bikɛ ben kɛ Friday biɛ wä. Kä nɛy tëë kɔn i̱ te kɛɛl ɛ Gat Macar. So information ɛmɔ go̱rɛ jɛ bia tekɛ li̱eŋ thi̱n. Diɔ̱k information ikä te kɔn kɛ gatdan in cia nɛn kä pecdan gua̱a̱th ɛmɔ ca la nhial thi̱n. Ɛn ɣöö jɛn te kɔn kɛ gatdan mi cɔal kɛ i̱ James. Gatdan i̱ James inan cia nɛn gua̱a̱th ɛmɔ go̱rɛ luäk kä kɔn kɔn Nuääri diaal ca kidnap kä Libya. So kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ wiaa kä pec Nuer.tv bia wä nɛn mani nambärɛ. A gatdan mi ca kidnap kä ca tuɔ̱cni ɛn inan diɔ̱k ɛ live-in ɛn ɣöö jɛn mi wee kään cɛ yio̱w tin kɔn görkɛ mi cɛ yuɔr piny banä. Ci jɔw mɔ cɛ ben kä nɛy ti kɔn ɛ te kä Libya. Ca kɔn jiök kɛn ɣöö den ɛ luäk. Kɛ kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ mi ci rɔɔdɛ ruɔ̱ny ɛn amɔ derɛ ben mi naan kä läri ti kɔn dee ben mi naan kɛ wukit. Gua̱a̱th läri. Go̱o̱rɛ jɛ mi ti kɛ ti jɛn ɛ gua̱a̱th ti thi̱n ɔ. Werɛ kä pec bi nambärɛ bi ɛ jɛ mi tɛkɛ wɛy mi dee luäk kɛ ji̱ jɛ nambär ciek dee mi da̱a̱n. Luanɛ jɛ gatdan ɛmɔ. Kam ni live-in yio̱kiɛn kɔn ɛ go̱rkɛ kɛ bi puɔ̱nydɛ bɛ luny kä kɔn. Ɛ kɛɛl ɛn ɛmɔ kä tin diaal kɔn ɛ ben ŋän min bä ruac thi̱n täämɛ kɛ ca̱a̱p ti kɔn ɛ la̱t kɛ wur jäŋä. Cɛ Nuer community kɛ liw ca nɛn cɛ bä raar ɛ la ɣöö jɛ ruacɛ bɛ lɛ Nasir County. Ruac kɔn la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ yor kɔn rɔ̱dan kä ji̱ Nasir cɛ ci ji̱ Nasir cikɛ tekɛ nɛy ti ci bɛ raar kä kɛ. Ti ci jiɛɛn la ɣöö kɛn puɔ̱nykiɛn ca gatdiɛn ni Puɔt Ka̱a̱ŋ Col wa jɛ gɔnyɛ kɛn kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar tin kɔn ca kɔ wur jäŋä. Yes. Ci nɔmɔ cɛ rɔɔdɛ la̱t. Duŋdɛ ɣöö tɛkɛ mi tɔt mi go̱o̱rä bä kulɛ ruac thi̱n. Kɔn i̱ tin diaal kɔn i̱ ti kä media ciɛ kɔn i̱ diaal kɔn i̱ ci raan cɛ wä duel gɔ̱rä. Ti diaal ti dee la̱t kɛ tëë wur jäŋä ŋäc kɔn kɛ. Ŋäc kɔn kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ji̱ raan mi ca ji̱ jo̱o̱y. Tëëkɛ dup ti ŋuan mi ti kɛ power ti deri use. Deri duɔ̱ɔ̱r deri yɛ la̱t kɛ jɛ kɛ ɣöö jɛn bi kulɛ win kä mi lätdi. Nɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ lukɛ dee derɛ mɔ mi lɛ rɔ kä Jubɛ. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ gaat Nuääri diaal. Ciɛ yɛn Nuääri diaal kɔn i̱ la liɛŋ kä platform diaal kɔn la ruac nɛy thi̱n kɔn gaatkun. Go̱o̱rɛ päl lɔaac piny kä tin diaal kɔn la̱t kɛ wur jäŋä. Wur jäŋä cɛ nyuur wi̱i̱ kuan kɔn. Rɛy wec kä South Sudan thilɛ ram mi la Nuäär mi tekɛ power. Ɛn ni mi nanɛ dee duɔ̱ɔ̱r mi dee duɔ̱ɔ̱r dee jɛ yar. Jɛn puɔ̱nydɛ derɛ ka̱n derɛ use derɛ la̱t kɛ kui̱dan kɛ kɔn ba banɛ wä riak kärɔ. Dhɔr mi cɔal kɛ Nasir County kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Wulaŋ. Let's say rol ji̱ käny ɛmɔ kɛɛliw. Amäni ni gan mani ni gan ma jak ki̱i̱r. Ɛn ko̱r ɛmɛ mɛ te kɔn thi̱n kɛ 2025. Tɛɛr rɛydɛ. Ɛ jɛn dhɔr in ci da̱wdɛ cɛ di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Greater Pangak. Nɛy tin kɔn ɛ nɛn yɛn kɛ nɛy da̱ŋ dhieec tin kɔn. Tin cia nɛn kä ca naŋ rɛy dhɔaar kä Jubɛ. I̱ kɛ nɛy ti wä lo̱k ti ba wur mi cɔal kɛ Puɔt Ka̱a̱ŋ kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar ba wä guanyɛ kɛn. Nuääri. Canɛ ciötkiɛn canɛ kɛ nɛn kä media. Mi te kɔn kɛ mi lat kɔnɛ. Ruacnɛ kɛ ciötkiɛn ɛ ɣöö Gatŋaŋ Maŋu. Kɛ ɣöö thilɛ Nuäär mi kueckɛ kä Nathɛr, a gat Nathɛr tin kɔn ca dap kä Nathɛr, ɛ ɣöö gat ɛmɔ a gat luaak kä Nathɛr. Rɛy Nathɛr ŋäc kɔn ɛ gɔaa ni mëë tɛ̈r kɛ ko̱r. Te rɛydɛ kɛ Nuäär weu. Ti te Kɔaŋ Col te rɛydiɛn. Te Bo̱o̱th Bol Gua̱ndɔɔŋ te rɛydiɛn kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ. Kɛ gaat Nathɛr kä kɛ gaat Wulaŋ. Kä nɛy ti kɔn nɛn yɛn kä bä. Mi kuɛ kɛ nɛn kukɛ cuɔ̱ŋ a ŋɔ̱ny ciek a gua̱n di̱t dan ma lec. I'm sorry. A ram mi di̱t kä ŋä. Mi kuacɛ nɛn kuɛ cuɔ̱ŋ kɛ thut inan cɛ ku la̱th a bi̱i̱dɛ mi nan a tɛɛ ji̱ny mi tuɛl tuɛl. Thilɛ ram mi te kä Nathɛr mi a tɛɛ ji̱ny nä. Ji̱ Nathɛr diaal cikɛ dɔt kɛ kɛn ca kä juɔc dɔɔr i̱ duëlikiɛn. Nɛy ti kɔn kɛ ŋɔ̱ny ŋɔ̱ny ti la te kä mi cɔal kɛ custom kɛnɛ ti kɔn la te kä kɔnyɛ kɔnyɛ kɛ ti kɔn la te thaar rɛ̈ɛ̈k kä Jubɛ. Tin ca käp ɛ kɛn kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn min kɛ gaat Nathɛr ti ruac kɛ thok Nuäärä bikɛ ben kɛ ɣöö kɛ ji̱ tɛ̈r gaat Nathɛr kɔn te kä thi̱ji̱n cikɛ dhol mi a report ka̱ny col. Cikɛ nɛy ti nɔŋ ni kä Nathɛr ŋäc kɔn diaal ɛmɛ ca wur mi cɔal kɛ Majur Da̱a̱ŋ näk thi̱n. But kɛ ɣöö kɛ Nuääri Nathɛr ba raar kä yɛ ɣöö ɛ ciöt mi cɔal i̱ Nathɛr a ci jiäk kɛ Nuäär weu. Ŋa̱cnɛ kɛ ŋɔ̱ny ŋɔ̱ny diaal kɔn ti cuŋä ti ca rɔ̱diɛn kɔ mɔcni kɛ ta̱y ni Salva Kiir Mayardit. Bikɛ wä kɛn yio̱o̱kiɛn kɔn ca lɛl yio̱o̱k diaal kɔn bi waŋ yɛ karta̱ni. Canɛ jɛ ŋäc bän ɣöö kɛn tin diaal kɔn ca thiec ni kɛn walɛ kɛn gar da̱ŋ ŋuan kɔn ca thiec. Ci ri̱wdun diaal kɛn ɛn kä social media. Ŋot dee la ɣöö thuɔ̱k puɔ̱nydɛ cäŋ cɛ nuään. Bɛ dhil i̱ dhok. Cuanɛ rɔ̱dan luc community dan. A banɛ guiy ɣöö dɔ̱ŋ ɛ Nathɛr kɛɛliw. Kɛ ɣöö Nathɛr ca ko̱r cɛ tɛɛr, Nathɛr ca nä, Nathɛr ca kä bul mänä dɔ̱ŋkɛ. Mi ci Nuɔ̱ɔ̱r weu Nathɛr rɔ̱diɛn bɛ jiɛc ɛ walɛ la ɣöö kɛn ɛ lar kɛ jɛ tɛɛ mi jiääk mi tekɛ gar, dhol mi cɔal i̱ Puɔt Ka̱a̱c Col. Cɔal ni kɛ ciöönikiɛn. Kɛ ciöt Gua̱ran. Kɛ ɣöö kɛn diaal mi wä kɔn kä wä jiäk kɛ nɛy ti kɔn. I don't think wä cäŋ a gat mi tɔt mi a lueth ni tämɛ wä bɛ thurdiɛn bɛ bay. Kä cieŋ a ram mi kä raan mec tuɔɔkä mi näk a jɛ. Kɛ nɛy tin diaal kɔn mi wäkɛ wä kään te dee wur mi cɔal kɛ Bol Mel kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. I don't think wä dee tekɛ Nuɔr mi dee kɛ päl run cɛ kɛ näk. Cäŋ ci Puɔt Ka̱a̱ŋ lia̱a̱ bi jek kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Doctor Riek Machar. Kɛ kɛn nɛy ti ca man rɔ̱diɛn nɛy tin kɔn tin dua̱c kɛ kɔn mac ɛ kɛn. But kɛ ɣöö go̱r kɔn ɛ gɔaa ɣöö cik ca kɔn bi tiam ɛmɛ lät kɔn ɛmɛ. Ba raar ala ɣöö jiɛ ɣöö yiëë ɣöö tin diaal ɛ gɔ̱r yɛn kɛ. Tɛkɛ tha̱a̱ŋkiɛn ti dee ram mi la raan Nathɛr mi ca raan dee bul. Kä ŋot kɛ mi li̱w amäni ɛn tämɛ kɛ ciöt Nathɛr kɛ ciöt Nuääri. Derɛ disappoint. A jɛn la da̱a̱k kɛn kɔn nɔmɔ, ɛ wur jäŋä kä jɛn la da̱a̱k kɛ kɔn ɛ ji̱ tɛɛr. Kɛ ɣöö kɛn la kɛn a ŋäc ɛ gɔaa ɛn ɣöö ba kɔn use ni ɛ kɔn kärɔɔdan kɔn Nuääri. Mi ca kɔn use kɔn kärɔɔ kɔn Nuääri banɛ cu wä nyieny kärɔɔ. Ala ko̱r ɛmɛ ciɛ ko̱r mi bi luny rɛy duëli kɔn. Kɔn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ Nuääri kärɔɔdan ɛn täämɛ. Ce̱tkɛ mɛ canɛ pɛl ɛn täämɛ la ɣöö jɛn puɔ̱nyni ci kɔn lɛ kam ni ko̱r mi canɛ com ni kä kɔn. Mi ca luk South Sudan ca tuun ni kɛ gaat kɔn kä canɛ rɔ pal piny kɛ ta̱a̱ nan tekɛ kɔn cɛ wi̱diɛn gäi. Go̱rkɛ jɛ by all means, lakin ba raar kä yɛ. Ɛ ɣöö riec cɛ bo̱k kä Mandɛɛŋ, liɛkɛ jɛ gɔaa ruac ɛ lar ɛ yɛmɛ. Riec cɛ bo̱k kä Mandɛɛŋ. Cɛ bo̱k rɛy dhɔr mi cɔal kɛ, cɛ bo̱k dhɔr mi cɔal kɛ Burɛ-biey, cɛ bo̱k ni kɛ gua̱n diaal kɔn tekɛ thi̱n. Riey dee nyuur pan na jɛ mɔ. Kä Nathɛr ka̱n ɛn ji̱ Nathɛr diaal ɛ wee ŋöny ŋöny ti kɔn nööŋɔ. Riey mi gäi naath. Kä tin diaal kɔn kɛ mi̱eth ti kɔn la te kä custom. Kɛ kɛn kɔn ca duɔl ji̱ tɛɛr wur mi cɔal i̱ Puɔt Ka̱a̱ŋ mɛ tëë lät. Liɛŋɛ jɛ gɔaa mi ciek kɛn nɛmɛ kɛn ɛ tɔ̱tɔ̱ cikɛ nɛy ti ba ciö Nathɛr ŋa̱r ŋa̱r ɛ kɛn. Matdɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Gatɣööth May. Matdɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Kɔŋ Cuɔr Alɛ, matdɛ kɛ wur mi cɔal kɛ Buɔth Bol. Min dɔ̱ŋ diɛn ɛnan a bä nyɔk kɛ mä ka̱mɛ yɛ bä yɛn nɛy ti kɔn ca dap kä Nasir, especially nyiri diaal kɔn la ruac. Ala thuɔ̱k mi cɛ jɔɔy ɛ ca nööŋ wi̱i̱ table la. Ca jɛ la gɛr kɛ kɛ gak. La lat kɛn mi la cuɔ̱ɔ̱ŋdɛ. Tɛkɛ nɛy ti cɛ nɛn ci bä raar ti lar kɛ jɛ ti gak kɛ wee jɛn lar kɛ jɛ ca gak ci gak Nasir cikɛ jiɛɛn. Wa na gɔnyɛ kɛn ca gɔk kɔ lakin ciɛ gua̱a̱thdɛ. Kɛ ɣöö cäŋɛ Nuäär weu kä Nuäär weu Nasir ba yi̱ŋ cɔl raan Nasir. Lakin ram mi ŋäc wi̱c ɛŋɔa kä Nuäär ti kɔ̱kiɛn diaal kɔn jäl kä tiek. Ba ŋäc ɣöö tɛkɛ Nuäär weu Nasir kɛ Nuäär Nasir ca dap kɛ riɛm Nasir mi li̱w kä Nasir tämɛ. Ciɛ jɛn. So nɛmɛ ciɛ duundun. Kä ciɛ buar bä mi kä yɛ. Ko ɛn ɛ thok duël kä kɔn Nuäri diaal te mi thuk kɔn. Kɛ Nuäri wewni kɔn te dhɔrɔ kɛ Nuäri mi̱ethdɛ. Thuni duëli kɔn diaal da̱ŋ ŋuan diaal thilɛ dhɔr mi thil ram mi näk ji̱kɛ. Nɛmɛ cäŋ la ruac yɛn a la ɣöö jɛn tɛɛkɛ duɔ̱ɔ̱p mi di̱i̱t mi ŋäc yɛ ruac kɛ jɛ biɛt ɛ thi̱n. Yɛn i̱ ti kɔn i̱ cal kɛ ji̱ Nasir County kɛ Luŋi̱cuk County kɛ dhɔr mi cal kɛ Wulaŋ County. Mi tɛɛkɛ Nuäär mi ci bɛ raar ɛ kueth ɛ lar ɛ jɛ ci Nasir i̱ cɛ na wä betray. Cɛ puɔ̱t ka̱ŋ i̱ cɛ wä kɔa. Cuarɛ bäk raar ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ba ri̱t ɛ Nuäär ti kɔ̱kiɛn. Lakin mi te ni yɛn thi̱n ɣöö ci kɔn ro̱ŋ kɛ rual kɛ jɛn gua̱a̱th mɛn täämɛ. Ɛ jɛn kualɛ go̱r nɔmɔ ɣöö kɔn banɛ focus kä nyin, ba kɔn kulɛ ɣöö tin diaal kɔn, lakin banɛ kulɛ bä rual thi̱n. Bi wä kulɛ wee kä mi kukɛ proceed kɔn nakä nɛ kɔn ɛ kɛn. Na cikɛ pel. To be honest, tin diaal kɔn lat kɛ gua̱a̱th ɛmɔ ca ŋa̱c ɛn ɛ diaal ɛ ɣöö kɛn cikɛ pel. Lakin gua̱a̱th ɛnan ɛ kukɛ ɛn ɛ go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ, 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 ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱r kɛn ɛ duɔ̱ɔ̱m ɛ ba lar ɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ thilɛ. Thilɛ mi la cuɔ̱ŋ bi ga̱r ɛ luɔ̱c raar. Ɛ jɛn ɣɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ kɛ kɛn ti diaal ciek kɛ kɛn ti̱ti̱. Nɛy ti kɔn ɛ nɛn yɛn ɛ nöŋ tekɛ nɛ within Jubɛ. Kän kɛ kɔt ɛ cikɛ kän kɛ kɔt kä Nasir wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n dhöl mi cɔal kɛ Tɔ̱r Gilɛ mi naan. Kän kɛ kɔt thi̱n. Kɛn ni ɛ mi̱eth ti kɔn ɛ te kän te dhɔr mi cɔal kɛ ŋa̱r kɛn ya yio̱k kɛn ya kä thany tɔ. Ya kä moc kɛ yio̱w ca kä jiök bia wä lar ɛ kɔn ji̱ Nasir. Puɔ̱t ka̱ŋ riet nan cɛ lar gua̱ ŋa̱t kä cɛ lar ɛ ɣöö nɛnɛ ŋän cɛ ruac kɛ naath kä Nasir kä ŋän ɛmɛ kua̱ lat ɛ lar ɛ naath.